Kampung Pelabuhan, Kabupaten Batang, Jawa Tengah. Stasiun ini termasuk unik dari segi letak karena berada tepat di bawah bukit, di pinggir pantai, dan langsung menghadap ke Laut Jawa. Stasiun ini merupakan satu-satunya stasiun kereta api aktif yang terletak di pinggir pantai. Bagi Anda pecinta fotografi, keindahan alam ini dapat Anda abadikan sebagai buah karya foto